Sekhiyakhaṇḍo. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalavaggo. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū puratopi pacchatopi olambentā nivāsenti. Manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ hi nāma samaṇā sakyaputtiyā puratopi pacchatopi olambentā nivāsessanti, seyyathāpi gihī kāmabhoginoti. Assosuṃ kho bhikkhū tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipācentānaṃ ye te bhikkhū appicchā, te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ hi nāma chabbagiyā bhikkhū puratopi pacchatopi olambentā nivāsessantīti. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhusaṅghaṃ sannipattāpetvā chabbagiye bhikkhū paṭipucchi. Saccaṃ kira tumhe bhikkhave puratopi pacchatopi olambentā nivāsethāti. Saccaṃ bhagavā, vigarahi buddho bhagavā. Kataṃ hi nāma tumhe moghapurisa puratopi pacchatopi olambentā nivāsessatha? Netaṃ moghapurisa appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyāti. Parimaṇḍalaṃ nivāsetabbaṃ nābhimaṇḍalaṃ jānumaṇḍalaṃ paṭicchādentena. Yo anādariyaṃ paṭicca purato vā pacchato vā olambento nivāseti, āpatti dukkhaṭassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Paṭhamasikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū puratopi pacchatopi olambentā pārupanti. Peyyālaṃ. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Parimaṇḍalaṃ pārupitabbaṃ ubho kaṇṇe samaṃ katvā pārupantena. Yo anādariyaṃ paṭicca purato vā pacchato vā olambento pārupati, āpatti dukkhaṭassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Dutiyasikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū kāyaṃ vivaritvā antaraghare gacchanti. Supaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Supatichchannena antaraghare gantabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca kāyaṃ vivaриtvā antaraghare gacchati, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Tatiya sikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū kāyaṃ vivaриtvā antaraghare nisīdanti. Supaticchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Supaticcannena antaraghare nisīditabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca kāyaṃ vivaриtvā antaraghare nisīdati, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa vāsūpagatassa āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Catuttha sikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū hatthampi pādampi kīlāpentā antaraghare gacchanti. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Susaṃvutena antaraghare gantabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca hatthaṃ vā pādaṃ vā kīlāpento antaraghare gacchati, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa ummattakassa ādikammikassāti. Pañcama sikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū hatthampi pādampi kīlāpentā antaraghare nisīdanti. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Susaṃvutena antaraghare nisīditabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca hatthaṃ vā pādaṃ vā kīlāpento antaraghare nisīdati, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa ummattakassa ādikammikassāti. Chaṭṭha sikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū tahaṃ tahaṃ olokentā antaraghare gacchanti. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Okkhittacakkhunā antaraghare gantabbaṃ yugamattampekkhantena. Yo anādariyaṃ paṭicca tahaṃ tahaṃ olokento antaraghare gacchati, Āpattidukkatassa anāpatti. Asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Sattama sikkhāpadaṃ. Tena samayena Buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū tahaṃ tahaṃ olokentā antaraghare nisīdanti. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Okkhittacakkhunā antaraghare nisīditabbaṃ yugamattampekkhantena yo anādariyaṃ paṭicca tahaṃ tahaṃ olokento antaraghare nisīdati āpattidukkatassa anāpatti. Asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Aṭṭhama sikkhāpadaṃ. Tena samayena Buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū ukkhittakāyā antaraghare gacchanti. Na ukkhittakāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na ukkhittakāya antaraghare gantabbaṃ yo anādariyaṃ paṭicca ekato vā ubhato vā ukkhipitvā antaraghare gacchati āpattidukkatassa anāpatti. Asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Navama sikkhāpadaṃ. Tena samayena Buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū ukkhittakāyā antaraghare nisīdanti. Na ukkhittakāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na ukkhittakāya antaraghare nisīditabbaṃ yo anādariyaṃ paṭicca ekato vā ubhato vā ukkhipitvā antaraghare nisīdati āpattidukkatassa anāpatti. Asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa vā sūpagatassa āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Dasama sikkhāpadaṃ. Parimaṇḍalavaggo paṭhamo. Ujjagghikavaggo. Tena samayena Buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū mahāhasitaṃ hasantā antaraghare gacchanti. Na ujjagghikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na ujjagghikāya antaraghare gantabbaṃ Yo anādariyaṃ paṭicca mahāhasitaṃ hasanto antaraghare gacchati, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti. Asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa hasanīyasmiṃ vatthusmiṃ mihitamattaṃ karoti, āpadā so ummattakassa ādikammikassāti. Paṭhamasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena samayena Chabbagiyā bhikkhū mahāhasitaṃ hasantā antaraghare nisīdanti. Na ujjagghikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na ujjagghikāya antaraghare nisīditabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca mahāhasitaṃ hasanto antaraghare nisīdati, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti. Asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa hasanīyasmiṃ vatthusmiṃ mihitamattaṃ karoti, āpadā so ummattakassa ādikammikassāti. Dutiyasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena Chabbagiyā bhikkhū uccāsaddaṃ mahāsaddaṃ karontā antaraghare gacchanti. Appasaddo antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Appasaddena antaraghare gantabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca uccāsaddaṃ mahāsaddaṃ karonto antaraghare gacchati, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti. Asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa āpadā so ummattakassa ādikammikassāti. Tatiyasikkkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena Chabbagiyā bhikkhū uccāsaddaṃ mahāsaddaṃ karontā antaraghare nisīdanti. Appasaddo antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Appasaddena antaraghare nisīditabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca uccāsaddaṃ mahāsaddaṃ karonto antaraghare nisīdati, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti. Asañcicca ādikammikassāti. Catutthasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena Chabbagiyā bhikkhū kāyappacālakaṃ antaraghare gacchanti kāyaṃ olambentā na kāyappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na kāyappacālakaṃ antaraghare gantabbaṃ. Kāyaṃ paggahetvā gantabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca kāyappacālakaṃ antaraghare gacchati kāyaṃ olambento, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti. Asañcicca peyyālaṃ ādikammikassāti. Pañcamasikkhāpadaṃ. Sāvatthī nidānaṃ. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū kāyappacālakaṃ antaraghare nisīdanti kāyaṃ olambentā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na kāyappacālakaṃ antaraghare nisīditabbaṃ. Kāyaṃ paggahetvā nisīditabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca kāyappacālakaṃ antaraghare nisīdati, kāyaṃ olambento āpatti dukkaṭassa. Anāpatti. Asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa vāsūpagatassa āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Chaṭṭhasikkhāpadaṃ. Sāvatthī nidānaṃ. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū bāhuppacālakaṃ antaraghare gacchati olambentā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare gantabbaṃ. Bāhuṃ paggahetvā gantabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca bāhuppacālakaṃ antaraghare gacchati, bāhuṃ olambento āpatti dukkaṭassa. Anāpatti. Asañcicca ādikammikassāti. Sattamasikkhāpadaṃ. Sāvatthī nidānaṃ. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū bāhuppacālakaṃ antaraghare nisīdanti bāhuṃ olambentā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare nisīditabbaṃ. Bāhuṃ paggahetvā nisīditabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca bāhuppacālakaṃ antaraghare nisīdati, bāhuṃ olambento āpatti dukkaṭassa. Anāpatti. Asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa vāsūpagatassa āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Aṭṭhamasikkhāpadaṃ. Sāvatthī nidānaṃ. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū sīsappacālakaṃ antaraghare gacchanti sīsaṃ olambentā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na sīsappacālakaṃ antaraghare gantabbaṃ. Sīsaṃ paggahetvā gantabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca sīsappacālakaṃ antaraghare gacchati, sīsaṃ olambento āpatti dukkaṭassa. Anāpatti. Asañcicca ādikammikassāti. Navamasikkhāpadaṃ. Sāvatthī nidānaṃ. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū sīsappacālakaṃ antaraghare nisīdanti sīsaṃ olambentā. Nesi sappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Nesi sappacālakaṃ antaraghare nisīditabbaṃ. Sīsaṃ paggahetvā nisīditabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca sīsappacālakaṃ antaraghare nisīdati sīsaṃ olambento āpattidukkatassa. Anāpatti. Asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa vā sūpagatassa āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Dasamasikkkhāpadaṃ. Ujjagghikavaggo dutiyo. Khambakatavaggo. Tena samayena Buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbaggiyā bhikkhū khambakatā antaraghare gacchanti. Na khambakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na khambakatena antaraghare gantabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca ekato vā ubhato vā khambhaṃ katvā antaraghare gacchati āpattidukkatassa. Anāpatti. Asañcicca peyyālaṃ ādikammikassāti. Aṭṭhamasikkkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chabbaggiyā bhikkhū khambakatā antaraghare nisīdanti. Na khambakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na khambakatena antaraghare nisīditabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca ekato vā ubhato vā khambhaṃ katvā antaraghare nisīdati āpattidukkatassa. Anāpatti. Asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa vā sūpagatassa āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Dutiyasikkkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chabbaggiyā bhikkhū sasīsaṃ pārupitvā antaraghare gacchanti. Na oguṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na oguṇṭhitena antaraghare gantabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca sasīsaṃ pārupitvā antaraghare gacchati āpattidukkatassa. Anāpatti. Asañcicca ādikammikassāti. Tatiyasikkkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chabbaggiyā bhikkhū sasīsaṃ pārupitvā antaraghare nisīdanti. Na oguṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na oguṇṭhitena antaraghare nisīditabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca sasīsaṃ pārupitvā antaraghare nisīdati āpattidukkatassa. Anāpatti. Asañcicca asatiyā ajānantassa Gilānassa vā sūpagatassa āpadāsu ummattakassa adhikamikassāti. Catuttha sikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū ukkuṭikāya antaraghare gacchanti. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na ukkuṭikāya antaraghare gantabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca ukkuṭikāya antaraghare gacchanti, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti asañcicca ādikammikassa. Pañcama sikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū pallatthikāya antaraghare nisīdanti. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na pallatthikāya antaraghare nisīditabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca hatthapallatthikāya vā dussapallatthikāya vā antaraghare nisīdati, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa vā sūpagatassa āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Chaṭṭha sikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū asakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggaṇhanti chaḍḍetu kāmā viya. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyāti. Sakkaccaṃ piṇḍapāto paṭiggahetabbo. Yo anādariyaṃ paṭicca asakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggaṇhāti chaḍḍetu kāmo viya, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti asañcicca ādikammikassāti. Sattama sikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū tahaṃ tahaṃ olokentā piṇḍapātaṃ paṭiggaṇhanti ākirantepi atikkantepi na jānanti. Pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyāti. Pattasaññinā piṇḍapāto paṭiggahetabbo. Yo anādariyaṃ paṭicca tahaṃ tahaṃ olokento piṇḍapātaṃ paṭiggaṇhāti, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti asañcicca ādikammikassāti. Aṭṭhama sikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū piṇḍapātaṃ paṭiggaṇhantā sūpaññeva bahuṃ paṭiggaṇhanti. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyāti. Sūpo nāma dve sūpā, muggасūpo māsasūpo hatthahāriyo. Samasūpako piṇḍapāto paṭiggahetabbo. Yo anādariyaṃ paṭicca sūpaññeva bahuṃ paṭiggaṇhāti, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti Asañcicca satiyā ajānantassa gilānassa rasarase ñātakānaṃ pavāritānaṃ aññassatthāya attano dhanena āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Navama sikkhāpadaṃ. Sāvatthīnidānaṃ. Tena kho pana samayena Chабbaggiyā bhikkhū thūpīkataṃ piṇḍapātaṃ paṭiggaṇhanti samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyāti. Samatittiko piṇḍapāto paṭiggahetabbo, yo anādariyaṃ paṭicca thūpīkataṃ piṇḍapātaṃ paṭiggaṇhāti āpattidukkatassa. Anāpatti. Asañcicca satiyā ajānantassa āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Dasama sikkhāpadaṃ. Khambakatavaggo tatiyo. Sakkaccavaggo. Tena samayena Buddho bhagavā Sāvatthiyaṃ viharati Jetavane Anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena Chабbaggiyā bhikkhū asakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjanti abhuñjitukāmā viya. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Sakkaccaṃ piṇḍapāto bhuñjitabbo, yo anādariyaṃ paṭicca asakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjati āpattidukkatassa. Anāpatti. Asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Paṭhama sikkhāpadaṃ. Sāvatthīnidānaṃ. Tena kho pana samayena Chабbaggiyā bhikkhū tahaṃ tahaṃ olokentā piṇḍapātaṃ bhuñjanti ākirante pi atikkante pi na jānanti. Pattasaññe piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Pattasaññinā piṇḍapāto bhuñjitabbo, yo anādariyaṃ paṭicca tahaṃ tahaṃ olokento piṇḍapātaṃ bhuñjati āpattidukkatassa. Anāpatti. Asañcicca ādikammikassāti. Dutiya sikkhāpadaṃ. Sāvatthīnidānaṃ. Tena kho pana samayena Chабbaggiyā bhikkhū tahaṃ tahaṃ omasitvā piṇḍapātaṃ bhuñjanti. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Sapadānaṃ piṇḍapāto bhuñjitabbo, yo anādariyaṃ paṭicca tahaṃ tahaṃ omasitvā piṇḍapātaṃ bhuñjati āpattidukkatassa. Anāpatti. Asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa aññesaṃ dento omasati, aññabhājane ākiranto omasati, uttaribhaṅge āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Tatiya sikkhāpadaṃ. Sāvatthīnidānaṃ. Tena kho pana samayena Chабbaggiyā bhikkhū piṇḍapātaṃ bhuñjantā sūpaññeva bahuṃ bhuñjanti. samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Sūpo nāma dvesūpo muggасūpo māsasūpo hatthahāriyo. Samasūpako piṇḍapāto bhuñjitabbo yo anādariyaṃ paṭicca sūpaññeva bahuṃ bhuñjati āpattidukkatassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa rasarase ñātakānaṃ pavāritānaṃ attano dhanena āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Catutthasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū thūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjanti. Na thūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na thūpato omadditvā piṇḍapāto bhuñjitabbo yo anādariyaṃ paṭicca thūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjati āpattidukkatassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa parittake sese ekato saṅkaḍḍhitvā omadditvā bhuñjati āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Pañcamasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū sūpampi byañjanampi odanena paṭicchādenti bhiyyo kammataṃ upādāya. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi bhiyyo kammataṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyāti. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādetabbaṃ bhiyyo kammataṃ upādāya. Yo anādariyaṃ paṭicca sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādeti bhiyyo kammataṃ upādāya āpattidukkatassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa sāmikā paṭicchādetvā denti na bhiyyo kammataṃ upādāya āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Chaṭṭhasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū sūpampi odanampi attano atthāya viññāpetvā bhuñjanti manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma samaṇā sakyaputtiyā sūpampi odanampi attano atthāya viññāpetvā bhuñjissanti. Kassa sampannaṃ na manāpaṃ kassa sādhuṃ na rucchatīti. Assosuṃ kho bhikkhū tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipācentānaṃ ye te bhikkhū appicchā te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma chhabbaggiyā bhikkhū sūpampi odanampi attano atthāya viññāpetvā bhuñjissantīti. Saccaṃ kira tumhe bhikkhave sūpampi odanampi attano atthāya viññāpetvā bhuñjissatha. Netaṃ mogha purisā appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Tena kho pana samayena bhikkhū gilānā honti. Gilānapucchakā bhikkhū gilāne bhikkhū etadavocuṃ: Kacchāvuso khamanīyaṃ kacchiyāpanīyanti. Pubbe mayaṃ āvuso sūpampi odanampi attano atthāya viññāpetvā bhuñjāma. Tena no phāsu hoti. Idāni pana bhagavatā paṭikkittanti kukkucchāyantā na viññāpema. Tena no na phāsu hotīti. Bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Anujānāmi bhikkhave gilānena bhikkhunā sūpampi odanampi attano atthāya viññāpetvā bhuñjituṃ. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha: Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilānena attano atthāya viññāpetvā bhuñjitabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjati, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa ñātakānaṃ pavāritānaṃ aññassatthāya attano dhanena āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Sattama sikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena Chhabbaggiyā bhikkhū ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ olokenti. Na ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na ujjhānasaññinā paresaṃ patto oloketabbo, yo anādariyaṃ paṭicca ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ oloketi, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa dassāmīti vā dāpessāmīti vā oloketi, na ujjhānasaññissa āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Aṭṭhama sikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena Chhabbaggiyā bhikkhū mahantaṃ kabaḷaṃ karonti. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Nātimahanto kabaḷo kātabbo, yo anādariyaṃ paṭicca mahantaṃ kabaḷaṃ karoti, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa agilānassa khajjake phalāphale uttaribhaṅge āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Navama sikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena Chhabbaggiyā bhikkhū dīghaṃ ālopaṃ karonti. parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Parimaṇḍalo ālopo kātabbo yo anādariyaṃ paṭicca dīghaṃ ālopaṃ karoti āpattidukkaṭassa anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa khajjake phalāphale uttaribhaṅge āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Dasamasikkhāpadaṃ. Sakkacca-vaggo catuttho. Kabalavaggo. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū anāhaṭe kabale mukhadvāraṃ vivaranti. Na anāhaṭe kabale mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na anāhaṭe kabale mukhadvāraṃ vivarītabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca anāhaṭe kabale mukhadvāraṃ vivarati āpattidukkaṭassa anāpatti asañcicca ādikammikassāti. Paṭhamasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū bhuñjamānā sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipanti. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na bhuñjamānena sabbo hattho mukhe pakkhipitabbo. Yo anādariyaṃ paṭicca bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipati āpattidukkaṭassa anāpatti asañcicca ādikammikassāti. Dutiyasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū sakabalena mukhena byāharanti. Na sakabalena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na sakabalena mukhena byāharitabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca sakabalena mukhena byāharati āpattidukkaṭassa anāpatti asañcicca ādikammikassāti. Tatiyasikkkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū piṇḍukkhepakaṃ bhuñjanti. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjitabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca piṇḍukkhepakaṃ bhuñjati āpattidukkaṭassa anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa khajjake phalāphale āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Catutthasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū kabalāvacchedakaṃ bhuñjanti. na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjitabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjati, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti. Asañciccā satiyā ajānantassa gilānassa khajjake phalāphale uttaribhaṅge āpadāsu ummaṭṭhakassa ādikammikassāti. Pañcamasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū avagaṇḍakārakaṃ bhuñjanti. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjitabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca ekato vā ubhato vā gaṇḍaṃ katvā bhuñjati, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti. Asañciccā satiyā ajānantassa gilānassa khajjake phalāphale āpadāsu ummaṭṭhakassa ādikammikassāti. Chaṭṭhasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū hatthanidhunakaṃ bhuñjanti. Na hatthanidhunakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na hatthanidhunakaṃ bhuñjitabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca hatthanidhunakaṃ bhuñjati, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti. Asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa kacavaraṃ chaḍḍento hatthaṃ niddhunāti, āpadāsu ummaṭṭhakassa ādikammikassāti. Sattamasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū sitthāvakārakaṃ bhuñjanti. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjitabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca sitthāvakārakaṃ bhuñjati, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti. Asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa kacavaraṃ chaḍḍento sitthaṃ chaḍḍhiyati, āpadāsu ummaṭṭhakassa ādikammikassāti. Aṭṭhamasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū jivhānicchārakaṃ bhuñjanti. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjitabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca jivhānicchārakaṃ bhuñjati, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti. Asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa āpadāsu ummaṭṭhakassa ādikammikassāti. Navamasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū chapuchapukārakaṃ bhuñjanti. Na chapuchapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na capucapukārakaṃ bhuñjitabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca capucapukārakaṃ bhuñjati, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Dasamasikkkhāpadaṃ. Kabalavaggo pañcamo. Surusuruvaggo. Tena samayena buddho bhagavā kosambiyaṃ viharati ghositarāme. Tena kho pana samayena aññatarena brāhmaṇena saṅghassa payopānaṃ paṭiyattaṃ hoti. Bhikkhū surusurukārakaṃ khīraṃ pibanti. Aññataro naṭapubbako bhikkhu evamāha: Sabbāyaṃ maññe saṅgho sītikatoti. Ye te bhikkhū appicchā, te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma bhikkhusaṅghaṃ ārabbhadhavaṃ karissatīti. Saccaṃ kira tvaṃ bhikkhusaṅghaṃ ārabbhadhavaṃ akāsīti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā: Kathaṃ hi nāma taṃ moghapurisasaṅghaṃ ārabbhadhavaṃ karissasi? Netaṃ moghapurisa appasannānaṃ vā pasādāya vigarahitvā dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Na bhikkhave buddhaṃ vā dhammaṃ vā saṅghaṃ vā ārabbhadhavo kātabbo, yo kareyya āpatti dukkaṭassāti. Atha kho bhagavā taṃ bhikkhuṃ anekapariyāyena vigarahitvā dubharatāya evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha: Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na surusurukārakaṃ bhuñjitabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca surusurukārakaṃ bhuñjati, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti asañcicca ādikammikassāti. Paṭhamasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū hattanillehakaṃ bhuñjanti. Hattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na hattanillehakaṃ bhuñjitabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca hattanillehakaṃ bhuñjati, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Dutiyasikkkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū pattanillehakaṃ bhuñjanti. Na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na pattanillehakaṃ bhuñjitabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca pattanillehakaṃ bhuñjati, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa parittakesese ekato saṅkaḍḍhitvā nillehitvā bhuñjati, āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Tatiyasikkkhāpadaṃ. Sāvatthi nidānaṃ. Tena kho pana samayena Chabbagiyā bhikkhū oṭṭhanillehakaṃ bhuñjanti. Na oṭṭhanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na oṭṭhanillehakaṃ bhuñjitabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca oṭṭhanillehakaṃ bhuñjati, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti asañcicca ādikammikassāti. Catutthasikkhāpadaṃ. Tena samayena Buddho bhagavā Bhaggesu viharati Suṃsumāragiribhesakalāvane Migadāye. Tena kho pana samayena bhikkhū kokanade pāsāde sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggaṇhanti. Manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma samaṇā sakyaputtiyā sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggaheassanti, seyyathāpi gihī kāmabhoginoti. Assosuṃ kho bhikkhū tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipācentānaṃ, ye te bhikkhū appicchā, te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma bhikkhū sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggaheassantīti. Saccaṃ kira bhikkhave bhikkhū sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggaṇhantīti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi Buddho bhagavā: Kathaṃ hi nāma te bhikkhave moghappurisā sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggaheassanti? Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha: Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na sāmisena hatthena pānīyathālako paṭiggahetabbo. Yo anādariyaṃ paṭicca sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggaṇhāti, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa dhovissāmīti vā dhovāpessāmīti vā paṭiggaṇhāti, āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Pañcamasikkhāpadaṃ. Tena samayena Buddho bhagavā Bhaggesu viharati Suṃsumāragire Bhesakalāvane Migadāye. Tena kho pana samayena bhikkhū kokanade pāsāde sasiddhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍenti. Manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma samaṇā sakyaputtiyā sasiddhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessanti, seyyathāpi gihī kāmabhoginoti. Assosuṃ kho bhikkhū tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipācentānaṃ, ye te bhikkhū appicchā, te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma bhikkhū sasiddhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessantīti. Saccaṃ kira bhikkhave bhikkhū sasiddhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍhentīti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi Buddho bhagavā: Kathaṃ hi nāma te bhikkhave moghappurisā sasiddhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessanti? Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Na sasiṭṭhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na sasiṭṭhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍetabbaṃ. Yo anādariyaṃ paṭicca sasiṭṭhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍeti, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti. Asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa uddharitvā vā bhinditvā vā paṭiggahevā nīharati vā chaḍḍeti, āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Chaṭṭhasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena Chabbagiyā bhikkhū Chattapāṇissa dhammaṃ desenti. Ye te bhikkhū appicchā, te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma Chabbagiyā bhikkhū Chattapāṇissa dhammaṃ desessantīti? Saccaṃ kiratumhe bhikkhave Chattapāṇissa dhammaṃ desethāti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā. Kathaṃ hi nāma tumhe moghapurisā Chattapāṇissa dhammaṃ desessatha? Netaṃ moghapurisā appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Na Chattapāṇissa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyāti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Tena kho pana samayena bhikkhū Chattapāṇissa gilānassa dhammaṃ desetuṃ kukkuccāyantā na desenti. Manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma samaṇā sakyaputtiyā Chattapāṇissa gilānassa dhammaṃ na desessantīti? Assosuṃ kho bhikkhū tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipācentānaṃ. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi? Anujānāmi bhikkhave Chattapāṇissa gilānassa dhammaṃ desetuṃ. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Na Chattapāṇissa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyāti. Chattaṃ nāma tīṇi chattāni, setaccattaṃ, kilañjaccattaṃ, paṇṇaccattaṃ, maṇḍalabadhaṃ, salākabadhaṃ. Dhammo nāma buddhabhāsito, sāvakabhāsito, isibhāsito, devatābhāsito, attūpasaṃhito, dhammūpasaṃhito. Deseyyāti. Padena deseti, pade pade āpattidukkaṭassa. Akkharāya deseti, akkharakkhārāya āpattidukkaṭassa. Na Chattapāṇissa agilānassa dhammo desetabbo, yo anādariyaṃ paṭicca Chattapāṇissa agilānassa dhammaṃ deseti, āpattidukkaṭassa. Anāpatti. Asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Sattamusikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena Chabbagiyā bhikkhū Daṇḍapāṇissa dhammaṃ desenti. Na Daṇḍapāṇissa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyāti. Daṇḍo nāma majjhimassa purisassa catuhattho daṇḍo, tato ukkaṭṭho adaṇḍo, omako adaṇḍo. Na Daṇḍapāṇissa agilānassa dhammo desetabbo, yo anādariyaṃ paṭicca Daṇḍapāṇissa agilānassa dhammaṃ deseti āpattidukkatassa. Anāpatti asañcicca ādikammikassāti. Aṭṭhamusikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena Chabbagiyā bhikkhū Satthapāṇissa dhammaṃ desenti. Na Satthapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Satthaṃ nāma ekato dhāraṃ ubhato dhāraṃ paharaṇaṃ. Na Satthapāṇissa agilānassa dhammo desetabbo, yo anādariyaṃ paṭicca Satthapāṇissa agilānassa dhammaṃ deseti āpattidukkaṭassa. Anāpatti asañcicca ādikammikassāti. Navamusikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena Chabbagiyā bhikkhū Āvudhapāṇissa dhammaṃ desenti. Na Āvudhapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Āvudhaṃ nāma cāpo kokadaṇḍo. Na Āvudhapāṇissa agilānassa dhammo desetabbo, yo anādariyaṃ paṭicca Āvudhapāṇissa agilānassa dhammaṃ deseti āpattidukkaṭassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Dasamusikkhāpadaṃ. Surusuruvaggo chaṭṭho. Pādukavaggo. Tena samayena Buddho bhagavā Sāvatthiyaṃ viharati Jetavane Anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena Chabbagiyā bhikkhū Pādukārullassa dhammaṃ desenti. Na Pādukārullassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na Pādukārullassa agilānassa dhammo desetabbo, yo anādariyaṃ paṭicca akkantassa vā paṭimukkassa vā omukkassa vā agilānassa dhammaṃ deseti āpattidukkaṭassa. Anāpatti asañcicca ādikammikassāti. Paṭhamasikkhāpadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena Chabbagiyā bhikkhū upāhanārullassa dhammaṃ desenti. Na upāhanārullassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na upāhanārullassa agilānassa dhammo desetabbo, yo anādariyaṃ paṭicca akkantassa vā paṭimukhassa vā omukhassa vā agilānassa dhammaṃ deseti āpattidukkatassa. Anāpatti asañcicca ādikammikassāti. Dutiya sikkhāpadaṃ. Sāvatthi nidānaṃ. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū yānagatassa dhammaṃ desenti. Na yānagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Yānaṃ nāma vayyaṃ ratho sakaṭaṃ sandamānikā sivikā pāṭhaṅkī. Na yānagatassa agilānassa dhammo desetabbo, yo anādariyaṃ paṭicca yānagatassa agilānassa dhammaṃ deseti āpattidukkatassa. Anāpatti asañcicca ādikammikassāti. Tatiya sikkhāpadaṃ. Sāvatthi nidānaṃ. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū sayanagata dhammaṃ desenti. Na sayanagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na sayanagatassa agilānassa dhammo desetabbo, yo anādariyaṃ paṭicca antamaso chamāyapi nipannassa sayanagatassa agilānassa dhammaṃ deseti āpattidukkatassa. Anāpatti asañcicca ādikammikassāti. Catuttha sikkhāpadaṃ. Sāvatthi nidānaṃ. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū pallatthikāya nisinnassa dhammaṃ desenti. Na pallatthikāya nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na pallatthikāya nisinnassa agilānassa dhammo desetabbo, yo anādariyaṃ paṭicca hatthapallatthikāya vā dussapallatthikāya vā nisinnassa agilānassa dhammaṃ deseti āpattidukkatassa. Anāpatti asañcicca ādikammikassāti. Pañcama sikkhāpadaṃ. Sāvatthi nidānaṃ. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū veṭhitasīsassa dhammaṃ desenti. Na veṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Veṭhitasīso nāma kesantaṃ na dassāpetvā veṭhito hoti. Na veṭhitasīsassa agilānassa dhammo desetabbo, yo anādariyaṃ paṭicca veṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ deseti āpattidukkatassa. Anāpatti asañcicce asatiyā ajānantassa gilānassa kesantaṃ vivarāpetvā deseti: āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Chaṭṭha sikkhāpadaṃ. Sāvatthi nidānaṃ. Tena kho pana samayena Chabbagiyā bhikkhū oguṇṭhitasīsassa dhammaṃ desenti. Na oguṇṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Oguṇṭhitasīso nāma sasīsampāruto hoti. Na oguṇṭhitasīsassa agilānassa dhammo desetabbo. Yo anādariyaṃ paṭicca oguṇṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ deseti, āpattidukkatassa anāpatti, asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa sīsaṃ vivarāpetvā deseti: āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Sattama sikkhāpadaṃ. Sāvatthi nidānaṃ. Tena kho pana samayena Chabbagiyā bhikkhū chamāya nisīditvā āsane nisinnassa dhammaṃ desenti. Na chamāya nisīditvā āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na chamāyaṃ nisīditvā āsane nisinnassa agilānassa dhammo desetabbo. Yo anādariyaṃ paṭicca chamāyaṃ nisīditvā āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ deseti, āpattidukkatassa anāpatti, asañcicca ādikammikassāti. Aṭṭhama sikkhāpadaṃ. Sāvatthi nidānaṃ. Tena kho pana samayena Chabbagiyā bhikkhū nīce āsane nisīditvā ucche āsane nisinnassa dhammaṃ desenti. Ye te bhikkhū appicchā, te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ nāma Chabbagiyā bhikkhū nīce āsane nisīditvā ucche āsane nisinnassa dhammaṃ desessantīti? Saccaṃ kiratumhe bhikkhave nīce āsane nisīditvā ucche āsane nisinnassa dhammaṃ desethāti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā. Kataṃ nāma tumhe moghapurisa nīce āsane nisīditvā ucche āsane nisinnassa dhammaṃ desessatha? Netaṃ moghapurisa appasannānaṃ vā pasādāya vigarahitvā dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi. Bhūtapubbaṃ bhikkhave Bārāṇasiyaṃ aññatarassa Chapakassa pajāpatī gabbhinī ahosi. Atha kho bhikkhave sā Chapakī taṃ Chapakaṃ etadavoca: Gabbhinīhimhi ayyaputta icchāmi ambaṃ khāditunti. Natthi ambo akālo ambassāti. Sacāhaṃ na labhissāmi marissāmīti. Tena kho pana samayena rañño ambo dhuapalo hoti. Atha kho bhikkhave so Chapako yena so ambo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā taṃ ambaṃ abhirohitvā nilīno acchi. Atha kho bhikkhave rājā purohitena brāhmaṇena saddhiṃ yena so ambo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā ucche āsane nisīditvā mantaṃ pariyāpuṇāti. Atha kho bhikkhave tassa čhapakassa etadahosi: Yāva adhammiko ayaṃ rājā, yatra hi nāma ucche āsane nisīditvā mantaṃ pariyāpuṇissati. Ayañca brāhmaṇo adhammiko, yatra hi nāma nīce āsane nisīditvā ucche āsane nisinnassa mantañcāvessati. Ahañchamhi adhammiko, yohaṃ itthiyā kāraṇā rañño ambaṃ avaharāmi. Sabbamidaṃ carimagatanti tattheva paripati. Ubho atthaṃ na jānanti, ubho dhammaṃ na passere. Yo cāyaṃ mantaṃ vāceti, yo ca dhamme na dhīyati. Sālīnaṃ odano bhutto, sūcimaṃsūpasecano. Tasmā dhamme na vatthāmi, dhammo ariyehi vaṇṇito. Dhīrattu taṃ dhanalābhaṃ, yasalābhañca brāhmaṇa, yā vutti vinipātena, adhammacaraṇena vā. Paribbāja mahābrahme, pacaṃtaññepi pāṇino. Mā tvaṃ adhammo ācarito, asmā kumbhamivābhidhāti. Tadāpi me bhikkhave amanāpā nīce āsane nisīditvā ucche āsane nisinnassa mantañcāvetuṃ. Kimaṅga pana etarahina amanāpā bhavissati, nīce āsane nisīditvā ucche āsane nisinnassa dhammaṃ desetuṃ? Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha: Na nīce āsane nisīditvā ucche āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na nīce āsane nisīditvā ucche āsane nisinnassa agilānassa dhammo desetabbo. Yo anādariyaṃ paṭicca nīce āsane nisīditvā ucche āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ deseti, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti asañcicca ādikammikassāti. Navamasikkhaapadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū ṭhitā nisinnassa dhammaṃ desenti. Na ṭhito nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na ṭhitena nisinnassa agilānassa dhammo desetabbo. Yo anādariyaṃ paṭicca ṭhito nisinnassa agilānassa dhammaṃ deseti, āpatti dukkaṭassa. Anāpatti asañcicca ādikammikassāti. Dasamasikkhaapadaṃ. Sāvatthinidānaṃ. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū pacchato gacchanto purato gacchantassa dhammaṃ desenti. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa gilānassa dhammo desetabbo. Yo anādariyaṃ paṭicca pacchato gacchanto purato gacchantassa, yo anādariyaṃ paṭicca pacchato gacchanto purato gacchantassa gilānassa dhammaṃ deseti, āpattidukkatassa. Anāpatti asañcicca ādikammikassāti. Ekādasama sikkhāpadaṃ. Sāvatthi nidānaṃ. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū uppathena gacchantā pathena gacchantassa dhammaṃ desenti. Na uppathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na uppathena gacchantena pathena gacchantassa agilānassa dhammo desetabbo. Yo anādariyaṃ paṭicca uppathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa dhammaṃ deseti, āpattidukkatassa. Anāpatti asañcicca ādikammikassāti. Dvādasama sikkhāpadaṃ. Sāvatthi nidānaṃ. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū ṭhitā ucchārampi passāvampi karonti. Na ṭhito agilāno ucchāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na ṭhitena agilānena ucchāro vā passāvo vā kātabbo. Yo anādariyaṃ paṭicca ṭhito agilāno ucchāraṃ vā passāvaṃ vā karoti, āpattidukkatassa. Anāpatti asañcicca ādikammikassāti. Terasama sikkhāpadaṃ. Sāvatthi nidānaṃ. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū harite ucchārampi passāvampi khelampi karonti. Na harite agilāno ucchāraṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na harite agilānena ucchāro vā passāvo vā khelo vā kātabbo. Yo anādariyaṃ paṭicca harite agilāno ucchāraṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karoti, āpattidukkatassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa appaharite kato haritaṃ uttarati, āpadāsu ummattakassa ādikammikassāti. Chuddasama sikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbagiyā bhikkhū udake ucchārampi passāvampi khelampi karonti. Manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma samaṇā sakyaputtiyā udake ucchārampi passāvampi khelampi karissanti, seyyathāpi gihī kāmabhoginoti. Assosuṃ kho bhikkhū tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipācittānaṃ. Ye te bhikkhū appicchā, te ujjhāyanti khīyanti vipācittanti. Kataṃ hi nāma chабbaggiyā bhikkhū udake uchchārampi passāvampi khelampi karissantīti? Saccaṃ kira tumhe bhikkhave udake uchchārampi passāvampi khelampi karothāti? Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā, kataṃ hi nāma tumhe moghapurisa udake uchchārampi passāvampi khelampi karissatha? Netaṃ moghapurisa appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha: Na udake uchchāraṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Tena kho pana samayena gilānā bhikkhū udake uchchārampi passāvampi khelampi kātuṃ kukkucchāyanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Anujānāmi bhikkhave gilānena bhikkhunā udake uchchārampi passāvampi khelampi kātuṃ. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha: Na udake agilāno uchchāraṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na udake agilānena uchchāro vā passāvo vā khelo vā kātabbo, yo anādariyaṃ paṭicca udake agilāno uchchāraṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karoti āpattidukkatassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantassa gilānassa thale kato udakaṃ uttharati, āpadāsu ummattakassa khittacittassa vedanaṭṭhassa ādikammikassāti. Paṇṇarasamasikkhāpadaṃ. Pādukavaggo sattamo. Uddānaṃ. Parimaṇḍalaṃ paṭicchannaṃ susaṃvutukkhittacakkhunā, ukkhittujjagghikappassaddo tayo ceva pacālanā. Khambhaoguṇṭhitā ceva kuṭipallatthikāya ca, sakkaccaṃ pattasaññī ca samasūpasamatittikaṃ. Sakkaccaṃ pattasaññī ca sapadānasamasūpakaṃ, thūpato ca paṭicchannaṃ viññattujjhānasaññinā. Na mahantaṃ maṇḍalaṃ dvāraṃ sabbaṃ atthaṃ na byāhare, ukkhepo chedanaṃ gaṇḍaṃ dhunaṃ sitthāvakārakaṃ. Jivhānicchārakañceva vapu sasurusurena ca, hatho pattho ca oṭṭho ca sāmisañca sasiṭṭhakaṃ. Chattapāṇissa saddhammaṃ na desenti tathāgatā, icceva daṇḍapāṇissa sattha-āyudhapāṇinaṃ. Pādukopāhanā ceva yānā seyyagatassa ca, pallatthikā nisinnassa veṭhito guṇṭhitassa ca. Samāne cāsane ṭhānaṃ pacchato uppatthena ca. Piṭakena na kātabbaṃ harite udakamhi cāti. Tesaṃ vaggānaṃ uddānaṃ. Parimaṇḍalaṃ ujjaggi kambaṃ sakkaccameva ca. Kabaḷā surusurū ceva pādukena ca sattamāti. Paññattā atidevena gotamena yasassinā. Sāvake sikkhaṇatthāya pañcasattati sekkhiyāti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sekkhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Sekkhiyā. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, paṭiññāya kāretabbaṃ. Yebhuyyasikā tassa pāpiyyasikā tiṇavatthārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Adhikaraṇasamathā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā. Uddiṭṭhā 13 saṅghādisesā dhammā. Uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā. Uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Uddiṭṭhā sekkhiyā dhammā. Uddiṭṭhā satta adhikaraṇasamathā dhammā. Ettakaṃ bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaddhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhuvibhaṅgo niṭṭhito.